Merenda eskolár la la'o iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál 30 Agostu filiál sira, tanba iha mudansa ba ekipa jestór. Adjuntu Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál 30 de Agostu hateten, eskola sentrál ho filiál tolu kuaze fulan rua ona la implementa programa merenda eskolár, tanba iha mudansa ba kargu ekipa jestór programa nian. Tuir Celestino Gusmão da Silva, Eskola EBC Farol mak kontinua implementa programa merenda eskolár, tanba seidauk iha mudansa ba ekipa jestór programa ne'e. 30 de Agostu ne'e seidauk la'o ida, ho filiál sira tolu ne'e seidauk la'o ida. Tanba sei hein hela semana oin sira-ne'e, ita bainhira kuandu husi banku telefone ba EJP, tanba troka EJP kala. Ne'ebé troka EJP, be agora atrazu uitoan. Semana oin sira mak bele, ala, bainhira kuandu banku telefone ba EJP sira, bele. Eskola balun merenda eskolár la'o, tanba sira la troka EJP ida. Sira EJP ida uluk mak la'o nafatin ne'e, agora iha ami-nian ne'e, ami troka tiha EJP ho eskola hira, kuaze eskola rua ka tolu ida troka EJP. Ne'ebé ami seidauk bele hala'o merenda eskolár ida. Iha loloos ne'e, tenke ser iha 56 dias ne'e, para atu merenda eskolár. Maibé komu atrazu, entaun husi Janeiru mai ne'e, Fevereiru mai ne'e, ita labele, labele han, osan ne'ebé konta husi mai ne'e, tenke devolve fali ba iha kofre Estadu nian. Tuir dadus husi Eskola EBC 30 de Agostu, estudante husi sentru no filiál tolu, ho totál estudante hamutuk 6000 resin. Ekipa kobertura, GMN.